Zibakia pia, wandru watsanganyihe pvwadzima, ili wandru wafikirie masuala madziro harumwa yentsi. Side wanesa weziba. Sha nane walio opposition, na sitonga sema opposition, wandru watsanganyihe, apanga wakati, ikao ngelazimu wandru wakentsi wahadisi. Ede pvanu ikao ngamparo madhwamana wahe serikali wafanye preuve ya tenue, ngamparo wadjao, opposition wakubali, au haraka waendelee, waredjei harumwa ye mahadisi, ili wandru wahundre amani harumwa entsi yahatru. Sha tsi ka wandza wadjao, mbese ni fereshe, heni mndru ikao ngu wano, ili ze haki za kibinadamu zistahilwa, ne zambwao ze libertés fondamentales, zikale. Yaani mimi, na kawaida ukaya, ikao ngapvo ndjema zafanyiha, lazima nizame. Na mdjuo ka baadhwi ya madhwamana, hususwan opposition, zinu zistahilwa, na maadui, ikao mdjoka, beke ntsi harumwa maoni madzima naye, harumwa siasa, shika hafanya ndrongoo, ikao lazimu wandru wazishukurie, lazima nizambe, na mo mwano waheze liberté fondamentale. Nana, ni baraka wadjao, ikao leo mwana mwa ntsiku zapvira, wadjao, wahimao, au dairia amani na hususwan eze liberté zinu zistahili. Ngapvo wandru wadjao, wandru wahe serikali ikao watsangao, ili wandru wahundre amani, harumwa ikao zidjiro harumwa ntsi. Hautimiza harumwa undru unu, ngamparo mahadisi ya indjenzani hau haraka. Ukao ngasina mze mdzima rongoa wangu na mezi pvanu, Justin Hassan Hashim, ikao hatsaha wadjao mahadisi yakaye, ili wandru warohe harumwa ze barabara zinu, tsikandza nitose, wala mze wantsi ikao hakana, yena expérience nyindji, haishiliziza wana Komoro, wahani ikao ze hatwari zihimilia, pvenge ngamdjungano wadjao, usiku wa leo, hezi djiriyo Ndzuwani leo inu. Risikitihe ukaya, uka leo ngapvo mivurano hata uka pvakaye wandru wafariki kaitsi ndjema kabisa. Yanga Mwenyezi Mungu ukaya, hau haraka, ze parti pia wadjotsanganyiha ili wandru wahundre shawiri harumwa ze ndrongoo zinu. Ngamwishilio ukaya unaka Paris, tsi na conférence de presse nakana i avorté, tsi baadhwi ya masuala ikao tsi ya ndjiliya mbese, ngamdjo mratizane, ndje muzise masuala harumwa maoni hangu, minhum harumwa masuala mararu, mayili mararu, ikao tsikayaona muhimu, ikao lazimu leo riyadhukuru. Ngapvo le suala lahe réforme ya constitution, ikao ngamdjuo ukaya mimi dhati ndjaka contre réforme ya constitution. Uona kasi kuzi, harumwa constitution hatru ngapvo zimikala zindji, itaka uruhusu ukongao. Kwani constitution inu, shinde sharia shipangao mkontsi wa daula. Yaani mkontsi wa daula, harumwa activité ya daula, ne siasa he daula. Ne constitution hatru inu, ikao kekana zizingiri. Lakini, she zizingiri, ikao ngisho, shidja na amani tsena, harumwa ze accords de Fomboni, ikao zitsongeza tsena, wandru washindwa kantsi hangu wadzima, wandru waelewana, waishiliana. Ede pvanu ukaya, tsika hamba ukaya, eka ngaribadili constitution inu. Lazima ibadiliwe, sibuzi. Nane tournante. Heni mdru djamba ke tournante ngiyo ndjema naye, unique na hentsi hatru, amdru anikapvo hapvewa, au siwasa ripvewa. Lakini, e tournante inu sibuzi djana dalao, kayi ruhusu ka leo, harumwa ila crise yakaya, sho itsongeza wahundra amani harumwa entsi. Mimi tsikati ni kapiste wa conférence Nigeria, unaifanya Paris, tsamba ukaya, ni lazimu uka ngarifanyao réforme nyumeni, réforme rifanye, constitution nyumeni narifanye. Sha nge lazimu, labda constitution nyumeni inu, ha hamu ya uhandza rizie, balbala, e constitution nyumeni inu, mkianziani, ilinde ze tournante, ipvire Ndzuwani, ndo wananyasi wa Ndzuwani warume, wananyasi wa Mwali warume, wakati iyo tournante nge ritowe. Pvenge, ye vision ka e tournante kaitsi ndjema, ngami wafiki. Sha labda, ngeri kari subiri mbapvi, kubaliana ke constitution fanywa ndjenziani, eka, Wandzuwani warumwa, Mwali warumwa, hasura tsa mivurano, djuka ika ndjema. Kapvatsi, c'est trop tard, zapvira. Ilazimu wandru wakentsi pvadzima wandru wahadisi. Suala la pvili, nakandza bese ndjo lidhukuru mbapvi, suala lahe immunité yahe madéputé, ikao yo ngiyo actualité. Bese ngadjo ivuriya, ngadjo ivirilia mna hindru, ama djawabu ili ntsike mle haku. Suala la pvili, la raru, ambe tsende nde suala lahe mwananyasi, Raisi Ahmed Abdallah Matsambi, ikao ngamdjoka leo, hametewa en détention, naye, pvanu détention uyo, inu ya utsongeza mndru yake karibu ne mahakama, kamwe mwandzo ishiliwa, na yo haki kangapvo hakimu yandzo ishiliwa. Sha pvanu, omndru ufunga mndru tsena, nge lazimu ike emndru enge na menace ukati kali. Ye paro atidje, na si ngaridjuo uka Raisi Sambi, haka manga no hapviri hadja, hadjuwa kangapvo procédure, no yaishiliwa. Sha ndjadjo handzo mva uoni home haku, sha mdjuka yo actualité, na ngamdjuka ngamdjo nuzise masuala yao. Uka ngapvo avocat, kawo ido fanya hazi iyo, ndjadjo handza ni mwinjili haku wa mwe hazi hahe, sha mdjo mbatizane, wadjao, kangina masuala, harumwa masuala yao. Ngamdjuo uka harumwa ye immunité, ngapvo tosha, ngapvo tosha, Djohar wo, nde suppléant wahangu. Na ngamdjuo ka mimi ngamdjuo tosha. Etuhuma ikao ngiyo ntswanga nindjie omva wa mahakama, sha ndjaparo ona kaye mndru wa violence. Tsimdjua kaye mndru wa conviction, ye mndru wa mbwana, ye mndru wa djiku, sha uka enda indjie harumwa violence. Ndjaparo djua kayo twabia hahe, na ngamumwanio upande uwo, baike ntsu irindjia harumwa mahakama, hauba Mwenyezi Mungu kanga wadjoka islah, ili wake apaisement hena mekao ndeza tsahwa, harumwa ze parti zontsi pia. Bese, kairini nizie harumwa ye exposé, nimbulieni, uka mdjoka masuala mendji, uka tsika utsahwa kado zindji uka nirongowe. Ndjaka u, ndjahara ya urongowa, sha ika ulazimu ka kabla ya wana hadja na homa mbapvi wandze, nione wanama, nione wazee, nihadisi nao, niwaishiye mbapvi ze fikira zahao. Wakati yo ngamdjo nirongowe, nirongowe. Wakati udja mdziro, hazi nu zidjiro Ndzuwani. Utsi ndo wakati nadjoka tsitsahuwa ka nirongowe, sha kidhwamana na miwadjibu ka nizidhukuru, hautsaha, hau haraka, eze parti zontsi pia wandru wakentsi mahala pvwadzima, madhwamana na opposition wakentsi mahala pvwadzima, ili wahundre ha mwishiliano haraka, ili ezadjiri zinu zizi. Mshukurioni, amdumikane, masuala muzisa. Shukran. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kareni buwe masuala na hunu rendi ya mafundi watru wadjarenga ndrongoo. Harumwa ye introduction yaho yapvo huonesa ukaya ngoparo ye opposition. Apvo eka mandjelewa nayi, apvo le suala ilo eka ndjelewa nayi, hama wewe kutsi parmi mwe opposition holiho kudja tsanganya kasi, para na wasi opposition li shamba ngoparo ye opposition. Nandza rifikiri pvanu maître apvasa no zambao holiho ndezi djiro zinu pia nge mndru hindri swafi. Marahaba. Ani mkali dji udjipara. Ikawaida. Katsamba wandru wapare opposition ne pouvoir. Yaani apvo ni madhwamana. Madhwamana wadja. Leo, namdjoka mi mwana wa djuwa. Mi mwananya wa Sambi, mwandzani wahe ngamdjidjuo nyontsi pia, tsena udja pvanu ni mwanese. Tsena udja pvanu mambeni uka mimi militant wahe parti Juwa. Sha leo ntsi dhwamana wahe parti Juwa, uka wafanyiwa voti, zihantsi madhwamana, ntsi dhwamana. Wenge nge lazimu mimi, kisharia, nisitehi e madhwamana ikao ndo hantsiwa. Courage, ngampare opposition, yaani opposition ntsi pia, beki ngami buhari, haraka, wandru wahadisi pvwadzima ne sirikali ili wake maishiliano, harumwa masuala madziro, harumwa wentsi, harumwa itabu ikao ndo idjiriyo inu. Wenge katsi amba ukaya mparo ya opposition, wotsu katsi djitowa, sha ntsina dhwamana, ntsina rôle, harumwa e parti Juwa, beki mi mwana e parti Juwa. Wale parti opposition, dayo, le kungumanyo la opposition, ntsina rôle harumwa le kungumanyo la opposition, de ba namba ka mparo ya opposition, ande madhwamana wa opposition ne pouvoir. Ntsikandza ndjuwe kwezi mana hula na meze ndrongoo za shenshi wahusu le suala la Ndzuwani. ye bali redjeziwa ye parti Juwa haku, haswa nde sirikali yatrendelwa ni Salami, na waziri, ukana wandru wahe pia, wa harumwa liste ya wandru ikao ndo wasongeza ndrongoo zinu. Holiho we mndru wahe parti Juwa unesao, eze ndrongoo zinu ngodjo elezo namnadje, gouverneur wahanyu nge harumwa mtsango, hau ngamharao ni parti Juwa? Wala ni parti, kawaida ngalazimu wake madhwamana ndo warongole parti. Samba mimi mwana parti Juwa, sha ntsina dhwamana mwe parti Juwa. Lakini ngamdjo rongoa ki raiya Mkomoro, kapvanu mi raiya, sha ntsi vote wa kadomili ni wa Komoro. Nge, ngamina ilaka tsika député, kadomili. Izo ndjo sikitiha mimi, bese labda mbapvi, he, wena kati somo mbapvi sharia, nda ila uharaka wo, he waziri yakaurongoa. Kapvanu mana mahakama, wa nsomba o présomption innocence. Omndru hudja mbe ka mndru yafanya le kosa, yo ndo mwandziro haku. Ngamsikitiho. Djoka ilazimu nge e waziri harantsi. Ko ngapvo mahakama, procédure préliminaire zifanyiwao, iyo ndo idjiambe ka mndru kadha, hau mndru kadha, ndi utuhumulwa ka hatsanga, hau kadjatsanga. Sha mndru tsopveza yambe ukaya mndru kadha hafanya kaitsi ndjema mndrwani, apvo hapvewa mbapvi, sha iyo ndeheli wanadamu udjo. Assalamu alaikum, Mohamed Yusuf, La Gazette. Bo Sheikh, ngamina masuala mayili. Suala mondo, tsi shapvo djivumbwa ka we mwana wa Juwa. Se ngarumeshe entsi ngasina mezi mili. Est-ce que harumwa mabundjilio ya Juwa? Parce que sisi ngarendao, kartsudo hwana, est-ce que pvanu ngodo paro? Suala pvili, ngamdjo mba pvahari me citoyenneté économique. Juzi riona harumwa interview ya Al Watan, Maître Mzimba haka udji exprimer, havumbua prescription. Kandza ridjo mba pvi wewe, ye terme iyo namna uyifasiri. En tant que mndru wahe wafanya usharia. Marahaba mendji. Ngamdjo andisa ndani harumwa ye mabundjilio yahe Juwa. Wala, namba mabundjilio, aghlabu yao yahe bureau, ye wakoparo, ndo mamambo yahe bureau, ko henda. Ndjaunda bahati na parwa na henda kantsi ya maze bureau. Sha pvo kaidjozi ya kapvo mimi ntsike mwana wahe Juwa. Donc, ndjaparwa, sha nge tsiparwa tsidjo henda, kangwa tsahao msaada fikira. Donc, apvo pvande wo, kandjenda besela, uka ntsina dhwamana harumwa ye parti. Ya pvili, harumwa ye prescription, vumbu yapvo na confrère wangu, tsishiya sibuzi hayidhukuru. Sha mi nidhiki ma internet, ukaya prescription, mi tsikatsi vumbuwa, ame conférence ya Paris le 30 juin. Tsikatsi vumbuwa mo upande wa Sidi. Uka Sidi hareprochewa infraction ikao yo matériel. Yaani, Sidi hamba hafanya forfaiture, hende hakantsi, badala yahe président hafanya loi. Na bika mkini shiha randzi zidjiri namna yi. Ramba inu forfaiture. Sha tsamba ukaya, sibuzi randzi zidjiri. Wapviri pvandza, apvo ka prescription, apvo ka inu infraction, iliyo matériel. Sibuzi. Yaani apvo kapvatsi ndrongoo za utsaha. Yaani, yo tsi ndrongoo ya mapesa, tsi ndrongoo ya infraction matériel ya forfaiture. Yo, tsikatsi yamba upande uwo sibuzi. Lakini, yaani, ndeki mbapvi mimi, hama upande wa raisi Ahmed Rahmat Sambi de hambe prescription. Mana prescription, ni lazima ureleze ndo wa Komoro. Prescription, inde procédure. Sharia shahatru kapvo ipvira kosa. Mndru yahiba mna mbuzi. Kawapviri mezi miraru, maha miraru, e maha miraru yekamiliha, apvo nga prescription, pvanu udjo ufanyiha action tsena. Hapva matière commerciale. Mndru yehuza ardhi. Hau ufanya biashara na mndru. E prescription ngiyo maha sita. Mdjumwe maha sita, yo kayi yeshi. Harumwa mndru atowa roho crime, yo ka maha 30. Yaani, inu délai ikao kayidjiri, apvo ze ndrongoo zikantsi, sha kuna udjo henda mahakama tsena. Eka harumwa zinu za raisi Sambi, djana bakana wo prescription, mi nganidhikiyo mbapvi, au ka inu procédure. Mimi ngam amini ho moneni. Ukaya, au-delà ya prescription idjo kamba ngayivumulwao, sha amdjuo mimi ukaya raisi Sambi, kadjafanya détournement mapesa. Apvenge i argument ya sharia ukaya pvanu E délai sa ipviri, hene zadjiri beke zo kweli sha sa zipviri, mimi ngani dito mbapvi na mzadjo kana e stratégie, sha tsidjo amba ukaya narienese, lazima buliwa yaenese, kale koseka hatuhundwa nilo, wandru wa itafsiri nayi, sha kapvatsi, le kosa kalidja kantsi, ye kisharia, hena mna wandru wamba ukali kantsi. Weke, yilo pvanu ikao, ideke mbapvi, omndru mwandaya, mndru amba kainu nga prescription, apvo mndru mweneso kaze ndrongoo, mkini shaka kweli zifanyiha. Sha, wakati usa upviri wandra mahakama, mimi ntsuhandze stratégie yo, hama ukaya, ezi ndrongoo kazidjadjiri, ngapvo accusation ikao kaitsi fondée contre Raisi Sambi, ngalazimu, yaani kwa bahati yadjieleze, yaenese, ngena avocat, ngena maavocat, yaenese kisharia, ukaya, le kosa lingadja kantsi, ili yadjihose na ze ndrongoo ikao ndizo atumba, nizo ka, ze ndrongoo, kam amini ka kazidja kantsi. Félix Tessé. Mambo jana kwa suala la Juba, parce que katselewa, parmi wa refusé handani politiquement, wandru wahe Juwa, notamment les madhwamana wahe Juwa, wanikwa ze dhwamana ne Juwa. Kantsu sheria nayi, Afrika bese de tswabili na uredjei, harumwa le siwa la Komori, masiwa ya Komori, ntswabili waka mundjiliyo ntsudjini, rishiya izo zahambwa ni mwandzishi jimla wahe Juwa, upia ambao mazahidi. Kandza relewe, e suala lo swala nungiredjei ha namna indrwadji. Eka kutsina problème wene Juwa, en tant que parti, ba we mwanashama. Eze problème nizo ndani madhwamana Juwa hindri hata watsu kukubali hata wahufuzie. Voilà ma question. Bon, lo ngali ni vekiyo, ukaya, tsienese maoni yahangu, harumwa mdungano wahangu wahe parti Juwa, kidhwamana ne ze parti za saya. Ndjadjo handza niredjei hakuu harumwa le suala lilo, ukaya, na msikitiho, siwozi, zadjiri, sha, tsuhandza nibaki hakuu masuala yilo ngamdjo nikachara. Eze sababu ka, zambisha izo siwozi, na haki de ntswamini na mihudja. Tsidja, info montsi, info mbili, mudjo nifanya. Na ntswamini kati fanya kosa, nda uka leo li justifier makauli kauli ya roha, sha, keri tsiziredjei, isa zipviri, mimi ngami harumwa parti Juwa, amba ni, wafanya kosa, sha iyo, ni mambo ya mutsu kosa, iyo, hau, kwadjaona kawakosa, kapvatsi tabu maraya, ngwavionao sontsi pia, izo rambao, izo rifanyao, odo djo hukumu, ze twabia, ne ze mbeha za kisiasa ikao, mlo nizo. Zadjiri ngamzidjuwao, tsienesa maoni, yao nde yasababisha, sha ntsu aminika, ikao tsongeza, uka leo ni, siwozi ni attaquer ni metoda fanya. Maître, mi le suala lahangu ngaliredjeyo harumwa upande wa heze immunité parlementaire, ukaya huka wakala harumwa le jumba la mawakala. Hunu idja yeze immunité zo zika udjusiwa. Ngapvo wandru wambao wa kisharia uka e sharia sha ndani kashidjastahilwa. Rikandza ridjuwe fikira yaho, Maître, uliho lele suala la humdjuso wahe le siliho lahe madéputé. Immunité ka lazima ulieleze shinu hindri landzi. Ila wakomoro leo nondo kara, ndjaishia raha nondo. Immunité, inu hama koti la mvua, linikiwa omndru, kaudjo uruma wakati wa sihazi weka mvua. Uvayo le koti la mvua lila, ile mvua itsihureme. Beka uvua nkali, sha utsizozome, yaani utsilome. Yaani le immunité. Yaani ukaya, yaani ndrongoo udjo tumla kalifanyiha, sha kuna udjo uvaha mahakama, haila immunité. Yaani la capuchon, walivaa. Apvasa uzi, wa masuala madziro ya kisharia, sha ndjadjo handza nike technique yako, kamano, ngami mndru wa siasa pvanu, sha ndjadja pvanu ki avocat. Kaso udja nibaki harumwa e hazi ya ki avocat neleze ngamdjo viki wanu kama resheriao. Sha mdjo djaribu na hindru hwenda haraka. Règlement intérieur ya 2012. Yenesa ukaya heni mwaha nga lazima bureau ivotewa ya nyumeni. Yo nde yakaya kabia, wakati wa bunu, Burahama ndo yadja ya ifanya tsena mwaha 2012, ye esprit ndiyo ne lettre. Ukaya heni mwaha, hara madéputé wakaudoheya, wafanye bureau ya nyumeni. Zo zakaudjiri. 2015, pvadja législature ya nyumeni. Owakaya kwadjaroha, wahara uroha, amwe bureau. Pvadja pvafanyiwa sharia sha pvili. Juin 2017. Sharia isho, règlement intérieur. Yamba ukaya, ye durée ndjo harumwa ye législature, yaani, harumwa ila maha ikao ye mandat ngiyo. Lakini ngo problème ya sharia indjipozewo. E sharia shamba ukaya, e règlement intérieur nga lazima ike déclaré conforme ne constitution. Yaani, mongoni mwa ze loi ikao nga lazima idéclarewa conforme ne constitution. Iya 2012, ifanyiwa, e Cour constitutionnelle idjiprononce harumwa la conformité ne constitution. Inu ya 2017 yafanyiwa, kaidja déclarewa conforme ne constitution. Oyo suala ke sharia, ngaridjo djuzisa. Eba no, règlement intérieur yafanyiwa inu ndjo applicable au kaitsi applicable. E ki sharia, mradjo amba uka randzi kaitsi déclaré conforme ne constitution au kaitsi applicable. E ya 2012, idéclarewa conforme. E yapvo bureau yatsu renouveléwa inu maha miraru. E yapvo ngiyo valable au kaitsi valable. Yo masuala ki sharia. Apvasa inu, le suala mradjo djuzisa. Eka ngarirumiyao harumwa ye ya 2012. Kayo, apvo nganesa uka apvo madéputé, e mangolo mwe bureau mandat hawo yo caduc, randzi 2016, apvo kaidjafanyiwa renouvellement. Eka ridja rirumia cadre ya 2017, harumwa ye théorie, mathalan, ya ma juriste, djo amba théorie ya ezi actes utiles. Uka ngwao yapvo, apvo nge, randzi ngwao, apvo, e sharia, shirumilwa nda shini sha 2017 shafanyiwa, uka ngwao baki ngwao yapvo. Sha ye article 12 yahe règlement intérieur, yahe, yafanyiwa 2017, yamba ukaya ye bureau, udjimlishiha ishinde ikaye, itowe décision, nga lazima wakaye madhwamana wanane. Or wanane wao kwadjakaya, wamba wakaye présent physiquement, apvo i exclut ze procuration. Ye exigence, ukaye madhwamana, wakaye wanane harumwa, o statut harumwa ye bureau, ndjo exigé harumwa ye règlement intérieur ya nyumeni. Eka mwana ukaya, kari appliquer règlement intérieur ya nyumeni ya 2017, e quorum kaitsi ya huit exigé ne sharia shafanyiwa 2017. Eka ngari appliquer. Eka ngari appliquer ya 2012. Apvo, na u problème, ake bureau ndiyo inu, apvo kaitsi, apvo kaihisa 2017. Donc, o masuala ya kisharia yaliyo madziro, na nyinyi mdjuo ukaya procuration, ni mndru kana droit kana procuration ndzima, kana procuration ndzima. Et puis, article 12, yamba ka, ndzo mbaki apvo physiquement présent. Donc, ye levé, le problème yasa idjipoze yo, kaya le 27, wapveha demande wa statut wa haraya, waka watsanu harumwa wane, le 3 wa statut kadwamini. Kisharia, est-ce que, ngadodjuwa ye, kameka ngedjo. Ngedjo mkinishiha ka ipveha handani haraiziwa, tsina pveha kadwamini wakati kao, wala wakazimu kia, kwadjaka wa shoka shiha. Haka masuala kana zima majuzi, twa kati jibu suala. Maître Fahami, na masuala mayili. La handani, ndo honeso ka kutsi tayari utsanganyihe wenu opposition, au kange bidoso nese mara ya malezi. Atafsiri ukaya izo wamba djana, uka wafanya madanganyo, waubohoze voti, kuno udjo kentsi wenao, mfanye politiki ndzima. Kwandza nidjuwe apvaha, ushanje avis, au opposition yaho nde ilawiyo, kuno udjo tsanganyihe wenu wandru wa, lola handani. Lela pvili, ngadjuwa ukaya harumwa e assises kudjaka pvanu. E référendum kudjaka, eka uka pvanu sha kudjarongowa. Wananyaho wa siasa wadjundra o magobani. Hama nde namna wazamba risisambe ngudjundra o magobani. Karidjesha warongowa. Kwandza ridjuwe zatrindwa ndziyani zinu. Ikao raisi Azali nguhabili voti pvo hari pvanu. Engodjo kana opposition ndini pvo hari yapvo, baina ho neze janibu zila nadjuwa na we bidhati. Ari kwandza ridjuwe avis yaho harumwa eza trilwa ndziyani, neze voti zahabiliwa, baina yahe sirikali no opposition. Enga we mbili. Nywalisa harumwa ila pvili. Unatsa bando kami mwana wahe parti Juwa. Apvo ngamdjo Ngudjo djiunganya ne parti Juwa. Yaani, tsina udjuwa neka parti Juwa, ke ntsidunge ze orientation ikao, tsizamba Paris, ngamziredjeyi tsena, ukaya, be ke ntsina dhwamana hamwe parti Juwa, sha pvo ngamdungo ze orientation ikao ngazinikiwao. Uka izo nahamba djana na leo, pvanu mi ntsina umani na mndru, si, ngamredjeyi nieleze izo nakana eleza, be ke tsatsi zieleza kado zindji hamziredjeyi. Pvanu, ndjamba kapvatsika ye alliance. Be ke ndjaka sababu ndremwa mbuda. Tsamba uka mimi, ngami hamwe parti Juwa, ngambaki hamwe parti Juwa. Iyo nde position hangu. Uka tsina ukatsi, ani ukatsi critiquer, ukatsi mndru tsodjuwa, ukatsi critiquer e gestion yahe yezi ya Ikililu, Nurdine Burhani na Mamadou. Tsienese maoni, tsienesa ze sababu, leo, ngami mwana wahe Juwa, sha ngamnyenyekewo, idjo kao e parti, wanikao ze orientation zao, tsizamba, ndo, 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 sha ndo ntsi dhwamana wahe parti Juwa, kantsi, ndjavota wahe parti Juwa, ndjaka candidat. Ezilio, wandru ikao magubani, wamweneso ukaya, wa masikitifu, wakati enese za raisi Sambi, ukaya, leo izo yeye yatuhumlwa uka hafanya. Riyono ka Ikililu pvahe. Hako hao, Mwali haka udjo handza wende. Djana hatolewa haka udjo yende, handzo yende. No Sambi habaliliwa pvahanu. Wenge ngapvo uwizani kautsi mwema. Djoka ilazimu raisi Sambi pvahe yahundre ze même droit nizo Ikililu ya bénéficier. Ani ntsuona le kosa, Sambi yadjo tuhumlwa ka hafanya, katika o, e programme inu ika maha mili wakati aka mwezi, na à partir ya 2011 hudja hata 2016, pvapviri maha mitsanu, na uwo ndo wakati ikao ngapvo zindji zadjiri, no kaitsuzi yakaya Ikililu yatsidjuwa ishindwa ni mahakama sha harantsi wa huria. Yo ndo ladjo kalitsaha wadjau ukaya raisi Sambi wadjau ya bénéficier ne traitement yo wiyo. Ukaya, ngalazimu wo amwe ntsi hatru rende harumwa apaisement. Kapvatsi mndru udjo ka harumwa amani harumwa ntsi, eka kapvatsi égalité harumwa sharia. Ngalazimu wo wandru wa apaiser, wandru wa pia rike sawa harumwa sharia, ngiyo ndrongoo muhimu harumwa ntsi. Ntsudjuwa wakati djibu le suala laho, Abdallah, sha ngamwambo uka ngamparo, hama ze apaisement ikao nde zambwao, tsuke mahakama tsifanye hazi hayo, sha eka mndru nguniko ze garantie hama raisi Sambi ka ngena daho, nge dahoni, yaani yadjuwe pvaha yahundrane no huria ikao Ikililu, ngenuwo, Nurdine Burhani na Mamadou. Iyo ndiyo mi nambao, ka kapvatsi raia udjo elewa, uka Sambi harumwa mwe programme inu maha mili, hatrilwa ndani habaliliwa wakati ikao waruma maha mitsanu, wadjuwa wende wandzo wende. Ani, pvanu mahakama, nu wizani wa haki. Kapvatsi mndru udjo elewa ka ngapvo wizani wa haki wakati ikao, ngapvo mdzima bahi ikao nde ya appliquer-wao détention, na uwoyi, nde yaka manga djuka djuwa habaki. Sambi yadjuka djuwa habaki manga. Sha hamba ngudjo, hau sitahi mahakama. Wenge ikao lazimu ila traitement ikao harumiliwayo, ike hafifu, uka ngapvo wendji ikao labda ndo waka mwe situation ya Sambi pvondze, kwadjo paro dja harumwa ntsi djuka habaki pvondze. Sha ye haenesa ka katsina ndrongoo ya djireprocheyao, katsina kosa ikao ye ngono ka halifanya, ngudjo adjibu ye masuala harumwa ye mahakama. Wenge mndru ikao hasitehi mahakama, ikao lazimu yanikiwa ndo kinyume, traitement particulier muhimu. Iwe nakandza nidjibu harumwa ondo. Mohamed Youssouf, ngamvumbua ukaya nguparo wanu pia wadje wa représenter dialogue, sauf que zamba kanga opposition, et opposition uliyo, wa estimer ukaya ngwamene wa bateau ne sirikali. Donc, wa exiger certaines garanties, hau mesures ka lazima zimetwe en place. Katsumetewa selon wewe, abaleza uka au final. Mungu azidégrader hao par rapport nizo wakaelewana. Donc, comment wewe utuka wa conseiller wadje, hau utuka amba kaya narendera hadisi, sachant que wo ngwane déjà, ngwane sentiment ka, kina kausa riva tango. Au vu ye situation namna iliyo inu, kuma wamba tuka nda tatua tamba amorcer mahadisi, eze ndrongoo zampviri hao selon l'opposition. Ani, ntsuamini ka mimi Fahmi Said Ibrahim, ami tsenga mina akili, raha, ni madhwamana opposition, tsi pia watsanganyiha wandru kume na, ala kulli hali. Iza hangu mimi kidhwamana ki élu, ndo pare dialogue ikaya, hukaya hutri hadamu, Ndzuwani leo, e situation ngiyo idja ndziro, hau ndziro. Wanu kaidjadja pvaha kanu wavuranao kisiasa, bahi sha idja daraja, ilo ndziro. Nde mana namba ukaya ngamparo sirikali i apaiser, ifanye preuve ya retenue, yaani, itsi endjezize. Ani pvatsi ndjiye mvurano, ndjumo mvurano unu sha wafanye apaisement. Ngamparo madhwamana wadjao wahe sirikali weka urongoa. Watsikene lugha ya utsutsuwa tsena e maraiya. Hau ye opposition ili wadjo vurana, sha unu wakati kao nge lazimu henisa daula wasuli daraja mada inu, sha wandru wakubali kao washiliane wakati wazidi. Tsuamini ala kulli hali uka mimi mndru washiliane nike conseil ye makuhani kao ngona maha 50 ya siasa harumwa entsi inu, maha 40 ya siasa harumwa entsi inu. Tsi daraja iyo. Iza hangu wanu leo, randzi tsamba ngamrongoo hezi djiriyo harumwa entsi, ndo tsaha, ndo para. Eka tsi tsaho ani tsange bongo hiwe, ngamdjo tsanga harumwa ye parti yahangu. Eka nge lazimu nitsange, sha ntsuamini kali wa mshindani ke conseil, madhwamana ikao ngo harumwa opposition, na ngamamini ikao madhwamana ikao leo, kartsi harumwa masuala ya gestion ya daula bahi, sha kartsi harumwa masuala madziro, aka inu nde stabilité yahe ntsi yahatru. Ezidjiro Ndzuwani, karidja ziona inu maha mindji harumwa entsi inu, apvenge ngiyo idja udziro hako. Lazima kidhwamana, ripare wandru pia, watsanganyihe, wadzima ili wandru wahundre dalao, harumwa zinu nguli. Zo ndjo utimizi. Ndo hamba ukaya, kamwe wandza mangaliye, ma partenaires wahatru pia mwe dunia. Wandze Union Africaine, udje Nations Unies, Union Européenne. Wontsi pia, ngwadjiréféreo, harumwa ze accords za Fomboni, haka zidja na amani, hudja pvaha. Weke nge lazimu, wandru wa intégrer heni paramètre pia, ili wandru wahadisi, wandru wahundre solution, haraka, uka inde le picha lahe Komori na développement ya ntsi yahatru nde enjeu. Ngamdjo ukaya. Ngapvo enjeu zindji harumwa ye bara linu. Wakati unu ngo mdziro hakuu ezidjiriyo. Waka bundjulio kuu lahe wandru économie ya énergie Londres. Waka dhwamana mhuu wa société nkuu kabisa, wa société ambao Discovery. E dhwamana wahayo hamba ukaya Komori ngapvo bahati nyindji hakuu ka ngapvo gaz, ka ngapvo gaz. Wahisa ngwadjuao à peu près wa localiser pvahanu. Wo tsi mndru mtutu, wo tsi mndru wa siasa, wo tsi mndru wandzo hadai wandru. Wo nde chef, ani PDG wa mongoni mwa société nkuu zishindwao duniani ambao Discovery. Leo harumwa entsi ngapvo sharia shi protéger wo, ka ngapvo loi, harumwa kale umndru wandzo exploiter bahari nge lazimu yahundre aval ya assemblée, donc ngasina texte ikao ngasi protéger wo hakuu e Komori. Sha nge lazimu, harumwa ze enjeux nkuu za développement za mauri. Lazimu ritahadhari, hukaya heni sababu walio enjeux za akiba zindji hakuu, zo djo uteresa ntsi, zidjihundra mabalbala. Ngapvo ntsi zindji Afrique, ikao zidjihundra mabalbala, wakati ikao ngwaona mali zindji harumwa ze ardhi zahao. Weke, nge lazimu ntsi ya mali yahatru leo, madhwamana pia, ukao ndo walio ra mwezi ra opposition, rifikirilie pvwadzima e maudhui ya Komori. Président de la République, harumwa sommet ya francophonie, a annoncé les élections anticipées présidentielles le mois de janvier, premier trimestre de l'année 2019. Donc ma question, êtes-vous candidat aux prochaines élections ? Leo, ndo pvanda mi nanyi, tarehi 18, 17, omwezi wa août, octobre, ndo pvanu, kadja paro ni traverse sho hitso. Tsidja cabinet hangu, na mfano siasa, kama mndru wa siasa, tsidja paro zifikiri. Salam. Sami waziri wa habari za pvondze, aonesa ukaya le suala la Maore ndilo walirenge mihono mili. Par contre, ngapvo waziri aparo ka pvanu, waparo renga décision hama ndiyo, wende wapvire dingoni, warungue mikataba ikao ndo wakaoyihadiswa na sirikali ya Farantsa, wakandza walipvwa ze zende zao. Na mbese wakati uwo wahe le suala lilo uka waziri, tsandza ndjuwe réaction ya kwezi. Omlotsi, yeye dhwamana izo yambao. Tsifanya mbali nashinda mimi wakati nakaya mu wizara iyo. Ntsuamba tsifanya zindji, ntsuamba tsishindi zindji, amu mlotsi zo wa Komoro, na ye dhwamana eka hazamba kandza ishi, heni mdru anike tafsiri kao ndiyo, yenu masuala. Ntsuandza nindjie harumwa polémique ya hangu na mdru. Maître, kana suala sha Mpumbari, par rapport à maelezo yatekeleza, pvanu mdru udjo hamba kati, enfin, ni résumé. Amdjo hamba kaya, ze ndrongoo zidjiriyo Ndzuwani, zinu zisababishiwa ni legashi djindji, ni gazi indji, ikao dunia wafikiri ukaya ngadjo uka Komoro. Apvo pvanu ze ndrongoo zidjiriyo Ndzuwani, ngizo na mfungatsano, no mfungwa wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi kisiasa. Pvanu nyi wamba suala djangu, sha nyi wandru wa ma journaliste, nyi kamna suala djangu. Donc, le suala dziro. Ka, djo lazimu ke mndru ngudjuo ze sababu nuzul, zaka hudja zipvehe wandru, zidjiro Ndzuwani zidjiri. Tsushinda na hanu mimi narambia nadjua eze sababu kao wafanyiha ye soulèvement. Ngamdjuo ukaya ngapvo masuala ikao ntsuamba ngiyo légitime, ngiyo légitime, hau kaitsi légitime. Revendication za baadhwi ya Wandzuwani na Wamwali, ngasi wa Ngazidja djana. Waka wana wake tournante baki Ngazidja. Wenge ntsudjuwa kayo itsanganyihanizo. Sha yo tsi nde ndziya ya uvira. Hawe ka nde legashi, ntsudjuwa, hakika ntsushinda. Sha ngamdjuo kaya ngapvo feta zinu. Ndio prématuré, yaka leo ratsaha ze sababu zadjiri. Ilo muhimu ndo wandru uziya, rihifadhwi amani yahe ntsi rantsi, nge après wandru wadjuwe, ikatsonesa. Izo ndjuwao leo. Donc, ngapvo sentiment ya frustration ya baadhwi ya Wandzuwani na Wamwali. Djeke lisisi kwa kana frustration swa Ngazidja, baadhwi, sisi wasaka, zaka wona ndziro, wakala mushira, waka mimi tsikatsi wa mie candidature ya Sambi Ngazidja, wakati kawona ukaya, kandika ifanya cycle ndzima ribulie, heni mndru wabili kosa, ukaya nge ikililu akakubali afanya ze assises, ngafanya bilan, idjoka labda wandru washiliana kangari towa ye tournante. Leo, ridja rifanya, wafanyiwa assises na réforme constitutionnelle, sha kaidja towa ye tournante tsena. Mimi tsoka d'accord karitowe tournante. Sha ribulie randzi tourne, ili heni mndru, rihundra kabano. Constitution, shinu sharia, shendesa ontsi, sha kana udjuwa uvumbu wa constitution, watsina uka, ri tenir compte ne réalité politique. Yaani, constitution yofanyiwa ha situation politique. Nge kawadja kabalibala 97, kwadjo kadja accord de Fomboni, nge wadja constitution. Apvo nge hudja rifanye abstraction na izo pia, ile ndo ndziro mbapvi. Ndjo kaika ndjema. Nge karenge dimension politique, harimwa ye réforme constitutionnelle ikao amredjei ika fondé. Ika fondé, sha ika lazimu rende hule tsena. Yaani ritowe ye tournante ka, tswamini ka, ye tournante, nga icréer sentiment national. Ka sontsi pia si wa Komori, katika o Mungu urumo be Ndzuwani, au Mwali ketsi ndjema. Hata inu kaya, leo ngiyo, ndwende kado mbili hama heni siwa. Kai, mimi amono ka, kedjenda hule. Ka lazimu ritsotowe tournante inu, mimi dati. A militaire ritowe tournante inu. Sha, e lazimu ritsienese tsena wa masiwa ka sisi rirumu kado mbili, wasaya kwa djarume. Ka lazimu ke heni wandru warumu kado mbili, rishiliane leo, rambe ka 2031, leo utiya mziani, constitution ya fanya. Iyo ndiyo nakana yenesa na zima djana, nakaona ka labda ndjo kaika aula, ende karifanya namna iyo. Sha yo fikira ya mndru mdzima, yage ntsuamba kapvo, ngamina akili, au ngamina haki, sha mwa ukaya, idjo kaika ndjema, enge tournante inu, itourne kado ya pvili, Ngeri dja ritowa e tournante. Ohudja rifanye rirenouveler, ketsi dalao, ke tournante. Ndjo na mi ngami contre tournante, mimi na. Assalamu alaikum. Ebene, Bakri Nasiya. Kuna suala mtiti harumwa ye avocat wa opposition. Maître Mahmoud. Mahmoud, eno wakati ka ngudjo afanye visite ya ohahe, sha ngufuyiwa. Asema shinga tolwa. Ngudjo rambia dje harumwa ye réaction yi, kao na bwana nongo ali assiste wa harumwa ye réaction. Suala ilo kalitsi djambo, nolo djambo. Haukaya pvanu mahakama ngapvo règles zambwao za procédure lazima zistehilwa. Si huzi uka leo avocat yende ya buliwe emabosho na iyo kayitsi ndjema, ngendo kinyume na zila règles. Ngamdjuelewa uka hatrilwa mashini, oneka kadja bala shombo. Zo udjiri, harumwa ze prison duniani pia, ya portique, kao avocat udjo upvira. Kabla henda, mi tsika avocat, tsika na client, madjika vo Maore. Nihenda, sha mi upvira ma portique, sha mi tsi unduliwa. Kanitowe koti, nitowe djao, nitowe djao. Yo ngeka izo zifanyao izo sikuzi, na pvo, so mimi kama pvo avocat hunu duniani yadjo kubali ka ndrongoo izo ngazipvirao namna lazima. Mani inu ngayitsanganyihao na shila sheo shahe hazi ya avocat, uka avocat ngalazimu yasitehilwa, wandru wasitehila hazi kama ifanyao, na huisitehi ndo msitehi handani, namna djibaliyao, ne ziungo zahe, uka leo yatsende ambwa atowe makoshi, kayitsi ndjema, pvenge ngamkubali, ngamono ka Maître Mahmoud ngena haki harumwa ono. Muna nzike e parquet ngwadjo intervenir, ili ndrongoo izo ziziye, uka kayitsi ndjema. Mono kati avocat wahe sirikali, no waye ha, wa hamba kayitsi ndjema. Shukran. Marahaba mendji. Tsika na masuala mayili sha amdemande plutôt mndru wa sharia, c'est pas l'homme politique. Je m'adresse à mndru wa sharia, mayili. Ntsudjuwa. Tsikandza ndemande, je vais aller e mndru ulo habilité ya udemande levée ya immunité parlementaire ya madéputé. Est-ce que c'est le procureur ? Est-ce que c'est le ministre ? Enfin, ulo habilité légalement ya udemande levée ya immunité parlementaire. Wende handani. Kari ndjimbo ilo rantsi. Bali suala muhimu ngano neke après vous continuez. Ndo suala fondamental, sikuzi. Ukaya, en principe, il y a une séparation des pouvoirs. Baina e judiciaire, e exécutif, na e législatif. Ngamfikiri, sha pvanu amredjeyi, ntsuamini ka, tsina ushubuti nambe katsielewa ze ndrongoo pia, labda mdjo uvewa na utatsa wale katsielewa. Mimi kila nakawona ukaya ulo habilité ya ufanya demande le procureur, sha ilazimu yainike ye ministre de la Justice, ani le chancelier. Le chancelier, ani ministre de la Justice, ndo anike collègue wahe ministre en relation ne parlement, yeye ndo aipvehe. Yaani pouvoir exécutif. Kalandza uyende harumwa e pouvoir, yaani, e pouvoir judiciaire, samahani. Surtout les parquets. Kama ngapvo mbili. Ngapvo juge judiciaire, sha ngapvo ne parquet. Ka procureur mwandzo yafanye levée amfikiri, labda tsipvewa, uka tsi mongoni mwa wamba uka waelewa pia, kwa sababu katsipvewa, sha djoka sharia enge demande ila ipvehwa ne ministre, ne procureur nike chef wahe, supérieur wahe, pa parquet yo dépendre ne ministre de la Justice. Ministre de la Justice yanike ministre en relation ne parlement, nge ministre en relation ne parlement, yapvehe o parlement, wa transmettre. Nge upande uwo, mnani, mba mimi naelewa, iko lazimu ike namna iyo, ndjo katsipvewa, yo mkinishiha, ka sharia, inu bahari, nge, ndjo bahari, wala kaja. Baki, baki, la ville tsena. En 2016, le président Azali a élisé avec trois vice-présidents comme un pack. Wote wa waziri. Les vice-présidents wote tsuhulwa ni président. Mais bon, wote wa ma pack ndzima. Est-ce que légalement, ngapvo mndru na pouvoir ya Kodja lazimu wote, ika ulazimu wote zi pvadzima, au waruhe pvadzima. Est-ce qu'on n'est pas dans une situation un peu bizarre ? Ngami entièrement d'accord. Pvanu sharia masuala ya interprétation. Sikuzi dans l'absolu ndizo. Sha upande wa interprétation exacte ntsina yo mimi. Amwe configuration constitutionnelle ya leo. Kama suala mimi kao kantsi riposer randzi na kapari, harumwa transfert ya compétence. Tiens, ça, harumwa interview, par contre. Inu nde ya biaisé, sha mwono kaya, ngapvo avocat amba kaida conseiller raisi Azali, amfikiri kaya kanda ye apvo hapvewa. Kaya, ila transfert, ila dja idhiki za dunga pia. Situation ya dunga pia ika udhikiha he e transfert. Wenge wa conseiller e base ya transfert ila. Katsele wanu ngapvo avocat hamba, kaida conseiller, amba ni kaila erreur ndzima. Mimi tsenesa ukaya, ikuri kaulazimu ke kairoha après réforme constitutionnelle. Yaani, kaulazimu ka ikuri complétewa, tsenesa kaila article 12 yaka ufondewa alinéa 3, ikalazimu ke wiyo wiyo irumilwa sha le dispositif wiyo pvatsina alinéa ili président waye adjisubstituer ne exécutif watsu nommé, ili ya nommé, uka yo nyangu, décret, ika ubadili arrêté, yaani djisubstituer na arrêté, izo acte réglementaire, raha na décret, enda empiéter harumwa domaine législatif. Donc, wa conseiller, wa conseiller. Donc, ya dunga apvo pia, effectivement, apvo interprétation, ikao ma juriste ngwadjo djuwa ufanya. Sha, nane shelezize kapvanu, ngamlongo leo ki avocat, ki mndru wa siasa, sha tsi ki avocat. Bisa nandji hamwa upande wa uvililia ya mwadoni. Honesa ndo ka we mwananya wa Sambi, we mndru wa siasa ndzima dayo naye, mtsungulana, uke candidat wa hao 2016, wa parti Juwa, na we kudja kamwe parti. Sambi hatrilwa shivayani, hakafungwa ko dauni hahe, hapva hadja hatrilwa shivayani. Wandru waka uhurindia, so mndru wa, wandru wa Juwa, ukana ngo mwadoni, ukudji udaza, udaza wakati wa kapari, kudja Komoro, kudja trende bwana. Mana hindri ni utso usoni mwe bwana ya uwanilia Sambi ya rozi, shivayani ya niyo. Ngamtsangu harumwa bwana iyo. Tsi pvanu tsi sharti nifanye conférence de presse, ngeni elese ka ngam mwano. Kwatsi mdjo tuhumu ka ntsu wana, ntsu saidia uka raisi Sambi, ye injustice ikao nde ya djiri inu irekebeshe. Na iyo, ngedjo honorer mahakama, ka ndo kubali uka ngapvo deux poids, deux mesures, harumwa Sambi, ni wa Sambi. O avocat, namdhwani, yo ntsi ndo mndru kana kofia mbili, mndru wa siasa na avocat. Ngamdjuo ka, ngamdjuo nike mndru wa siasa, nike mndru wa avocat, sha harumwa suala linu tsitsahuwa nike mndru wa siasa. Wa avocat, ngapvo mwananyasi Mahmoud, ikao mfano hazi yahe na malazimu. Amba nika itosha. Ngena ma avocat walio pvondze, na u Mahmoud, ikao uye avocat lona expérience, mfano hazi ndo kwatsi mndru tsodjuwa e sérieux yahahe, ketsu lazimu ri rajouter confusion. Yo tsi forcément ndrongoo ndjema, ndo ka ma avocat, ma procédure, wandru wendji, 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 na hususa uka leo mimi ngami mndru wa siasa, haku rahana u avocat harumwa suala hili. Yo nde mbapvi nakandza nenese, tsuka ntsuwana, tsuka ntsusaidia, ngamsaidio. Ho mva wahangu mimi, he, harumwa siasa, sha ntsu, ndjaka ntsi avocat, harumwa suala hilo kandja kandza nibihanye, o avocat ne mndru wa siasa. Yo, ile kweli mimi, nakauona maslaha, uka kapvatsi ndrongoo ndjodjuwa nifanye mimi ki avocat, ikao Mahmoud kana ushinda yazifanye, na Mahmoud wo mwandzani wangu, si uhadisi, si dossier, si uhadisi, voilà, yo nakandza nidjibu masuala. Maître Fahmi, o, rikandza bese apvasa ike clair mbali, na ntsudjuwa nushanira haka zitsuka ntswetswa nilo. Ndo ufanya zaidi ya mezi minane pvondze. Wandru waka na tuhumu la uka Maître Fahmi hata wakatsusubuti hudja. Uka ya idjo mkina djusizwa dossier affaires étrangères. Awa pvanga ridjodjuwa ze ndrongoo mno mfahazo. Ya uka kudjaka usubuti hudja, ukwandza garantie, nge hudje hunu masiwani, uka mlongose we na ministre des Affaires étrangères ne gouvernement. Kweli, ndrabo, ngarandzo ridhibitishe, ne sababu wahomo iho, e ukana hazi swafi ndri, e sababu wafanya mezi minane wahomo hundji. Ne ya handani, e ya pvili hanu na suala uwo. Kairiba wo mtiti, una kudiwaza. Harumwa iyo. Rikwandza ridjuwe, ufanya bese pvala mwaha, utolwa harumwa e gouvernement. Na we na Mohamed Bacar Dossa, nda ino wandru wadjuwa. Nge uka uroha. Era nguhudja, raisi Azali kadja upara mbapvi, ki mndru wa siasa, hau ki mndru wa msaidia, hau ki mwandzani, yenda yahunisha mbapvi politiki ya utanziani, ne ze sharia zinu azitonziani, kudja paresha telefoni ya. Handani ya mwandzo ni redjei harumwa mana laki wondzo. Handani ndja, pvanu tsina udjuwa nizie wandru watsi, watsambe izo waono masla. Ndja hadisi na mndru, ndja tsaha garantie na mndru, ndja paro ambia mndru, kaya mwandzo ndantre, au ntsu haza garantie. Pvanu harumwa mwanadamu, kati wona ndrongo ndziro za kimaesha. Kawo zodjo udjilia mndru. Tsende harumwa élection. Nge rendez-vous muhimu baina mwanadamu ne peuple yahe. Sontsi pia nafanya siasa ili mndru yahundrane bahati ka yahundrane, nisheherisha urais. Mi tsifanya siasa, tsidja, tsika candidat, tsika ne bahati ukanike rais wa ntsi inu, wakati ka uamini ka labda wa Komoro wakaunatsi. He misaada ikao tsinikiwayo muhimendza, na rais Sambi, djuwa, nona nyasi wasaya. Ndja mwone dhulma ikao yadjiri. Na mi obligé uniredjei, sha ma mimi zo sa zipviri. Kamwe hadhulumiwa, mapvo tsamambiwa wakati mwanadamu, yo hata emitrume wakati udjivura wafikiri mbapvi na yo sunna. Ozadjiri ndrongo ndziro hama ndizo. Tsipashia. Na azma, tsilaha wana mahakama ndo nabaki, wana mesi. Tsika unengana notes wangu, nipeshelea, expérience yangu, tsika baina Farantsa na Maroc. Idjo wakati nakandza niredjei, wadja ndrongo ndjema zanidjilia sha, randzi ngamwandzo mdjuwe ze ndrongo pia nondja paro zamba ha mndru ona haya, uka pvanu mwanadamu wakati kadobihanya, izo hahe za, he ahali hahe na, iza kisiasa, sha randzi ngamwandzo mdjuwe, ndja paro zamba. Wakati nakandza niredjei, wadja ndola he mwana hangu. Mhuu nazaliwa Moroni. Tsika obligé nibaki ni mlozi. Wo mwana hangu nazaliwa ye, Moroni. Ani ntsuona mbaba mwana, wandzo dja ndola keka baki aloze mwana hahe. Ndi mana na, ndjeza mezi miraru mine, au panga, riloze mwana. Zo ndja paro zamba sha, randzi nganyi pvanu ntsi pia, wanu wadjo djuwa leo. Sha raha ndja tsindza mbe, za mashuhuli raha, ukari umbiza, ufanya mdhahirisho Farantsa, tsika djomba Mwenyezi Mungu, Mungu ndio rifanye za lazima. Bage, ndjuwa ye sababu nuzul na kobaki Farantsa. Bage, amba Mwenyezi Mungu kanyontsi pia mwelewe mana nahomba Farantsa, natsirenge na congé, mwezi adjiri, aka, handani, tsibiwa ze voti, ze tsi ndrongo nyangu, zapviri, zaridungiziwa harumwa yezi, yo tsi ndrongo nyangu, ama katika urishiliana, ridungana, uka ngarendao rasaidie ntsi, mwone zadjiri. Sha ile la siasa. Ono, mndru kadomana ba, mndru katsa mwaizi wamba tula mwatse sio de heli. Siasa de keliyo. Watsibushiha wa undao, wakayao, nga watsibushiha watsoka. Tude, kwatsi mba umani, atamba, atamba, tete no siasa. Isiasa kaduka na umani. Zo choix politique, lazima risite. Weke limana kana homa Farantsa, ngapvo izo, katika nani fikiri mbapvi, mnu mwanadamu, ngapvo izo he mwana za haja, Fatima, ikawo tsiko mloza, hata nadjo mloza mwezi wa juin, bora fungua na mloza, tsirenga avion tsidja. Weke yo de mana, na kana homa Farantsa, na ha Komoro pia, tsiko udjua katsi loze mwana, wanu wadjua katsi loze mwana, batsi lo manu, ako lazimu ketsi zibwa eleziza, sha randzi, nilazimisha mienese, wagetenesa, ndja hadisi na mndru, ndja renga garantie na mndru. Eza pvili, Raisi Azali kadja nipara, yanilazika namwone rihadisi. Hamaze no ikao ndizo zidjiri zi. Pvanu, mwandzo nesheleze ndrongo ndzima. Ya lazima wandru waelewe ka pvanu harumwa yezi, hau harumwa opposition, inu tsi ajnabi. Ka pvanu, Mndru kavurana naye mwananya wa damu hata ngulozo hawe mwandzani waho ke kwamba kutsuhenda harumwa ye mashuhuli ya Mungu. Kuna udjo amba ukaya leo wenge harumwa ezi ntswenda we mashuhuli yahahe, ba nge harumwa ezi. Wahaya wandru ko wazoea ka kamra sa ngwandzo ezi hata kala ulia mndru opposition, haka wandza tsonye kala ulia mndru opposition. Wahaya wandru wa. Nga wandru ko wo uria tano koza mndru opposition, ila tso wale udjo mndru opposition, kawele wakabala ila famille ezi. Ngapvo wandru wa opposition, ko kwandza hata mndru atsola ulia mndru wa ezi, bala kusauta opposition, bala ulia mndru wa ezi, sidekele. Lazima wandru waelewe kama nu politique zinu fikra. Na fikra, yo wandru udjuwa uvurana leo, wandru washiliana maulu. Yo nde heli. Yapvo constance, mndru ngwandzo kene constance, ama zifikira zahe, mimi tsidungu fikira fulani, ngambe constance fikira hangu. Sha kena unizia kadja na wela harumwa ezi. Tsikene mwana ama we opposition, hau mwandzani wangu, baike ngari djo opposition harumwa kisiasa, shari kene udjamaa wa kibinadamu. Leo ngamswali yo Itsanga mdjini, niwona juge Mohamed Hussein, yapvo mndru kaushia dingoni, ntsi ndo, samahani, ministre Mohamed Hussein, ikawe imam Itsanga mdjini, be ministre na opposition, mkaushia ntsi dunge djamaa yahe, ani la tsi dekelile. Udi mwana mama, ministre Mohamed Hussein, mdjukane djamaa ya, ngamdjuhimba apvo, ngamdjudunga, mdjuswali, rambeza mdji, ngadjo ula imaele ya mdji, ngasina mbeza karamu shao, ngadjo kautsindza, mashuhuli lunayo, Itsanga mdjini, sha iyo nde za kingazidja, za kimila, za kibinadamu. Ngamina wandru ikao ngwarumwa ezi leo, ikao mshindana nao. Yawa mdjumana nao ba, ngwarumwa ezi. La, tsi dekelile. Lazima wandru wado eleza ukaya no, mndru udjuwa uonana na mndru wa ezi kanga opposition, basi taka wakatuhuma. Na wandru ko uhandza tuhuma, wakaze ndrabo, wambe ndrabo, sha kaitsi ndjema. Labda, wandru ngwadjo do elewa hambali ukaya, iyo tsi nde endziya ndjema. Lazima wandru waelewe ka, ngamdjudjuwa nibambandane nawe kisiasa, leo sha kentsi hadisi. Djudjira mwe dunia pia. Wandru wa opposition udjo kantsi wabambanana. Wasi wakaka tuhuma ka wala ngu bongono, wala ngu hulwa, wala kaitsi ndjema, edamna wona. Wenge, raisi Azali kadjanipara. Sha ngapvo wandru walo mwe pouvoir ikao mdjo hadisi nao. Ngapvo wandru ikao, wa opposition ikao, mi tsidjo hadisi nao, tsi wandzani, wenge wandzani yo, ha? Djekeli koti kamwe zidjana nga wandru ko mi tsidjo hadisi nao, no kamwe zinzima. Tsi siona ana hiwadjibu. Kangaliona nawa mwezi na mbeza ntsi, sha kapvatsi udjamaa ka, udjo nipara, hali mhogwa na zo dahoni. Na pvo mdjo para, mwana ma opposition, hau ya nipare na hali mhogwa na zo dahoni, hahe bandalika. Eka mwana ukaya, tsibihanye siasa na udjamaa, udjamaa mbali, wandzani mbali, siasa mbali. Même question, parce que là, il y a une application, il y a Charles Benchi. Si la Charles Benchi, ngapvo disposition ikao lazimu zi accompagner, ni za mtu wa mtu. Donc, kwa mfano, exemple ya hema gouverneur, ya wa mla na me cabinet, tawa haka cha hezi. Est-ce que absence ya we vidéo, ye permettre ma commissaire wa continuer la zahao pour les affaires courantes, hau nge adimu, wa pesa solution ba, e kema, mambo wa kada nomewa, ma gouverneur. Ilo suala la kisharia, tasawurika mdjumbe wa mbapvi, sha mdjunika, lecture. Ngapvo arrêt ya roha juzi ya Cour suprême. Harumwa wasindzise wane magouverneur, harumwa ya finance. Pour un avis. Sha avis, leke tsi décision contraignante, sha yo avis ya kisharia. Amala kwa miti sawa. Nafikiri ka raha pvo idjafanyiwa sharia, sha uremplacer shilio, shilio baike sha ba shitolwa, sha sho endelea. Kwa hiyo, yakalazimu, walwa wa expédier za affaires zahao, hata wadjofanya sharia, shiunike namna lazimu ikae, ya vile. Shukuri. Ndja mi na masuala mayili matiti. Shiandzani dju ya ukaya, wandru wadjo hapvo tasi, le situation ya Ndzuwani. Wandru wadjo hapvo tasi, waparisa ze pare zibaziwa. Isababisha ye hifadhi wa intervenir. Harumwa zidjiri Ndzuwani hapvaha, ye idara ya kingo iliho, wandru hindri. Le suala la pvili, liyahusu avocat wa rais mzamani Sambi, honesa apvo kaye kimanga, mndru pvira harumwa pvahanu ha fiyelo kaka djabali ya shombo. Ehe, epvo hunu pvwatsiyo shombo hama ndisho, eba yo ketsu équivalent ne shombo isho ili wake sûr. Tsudjuwa ka ngiyo équivalent, sha mba nikaya hukumeya, avocat wangaliye ka katsina shombo ndrongo nyango, sha mba ka tuwele kota tom kanda tom makoshi, ketsaze mba kaye, ani volonté ya utabisha avocat. Eka ya avocat nge conciliant ba, na unaka umkomeya, umpalpe. Yo djiri subira maze avocat, rapi ya, yo tsena, yo fanya concession, yo haki tsena. Peke ndrongo kawaida, ndo wa mune juste milieu. Ndo katika excès de part et d'autre, lazima pvahe avocat, ile ka yo normal, yangaliwa, na ngamdjo kama mdru tsi mdru wa hila, mdru très pondéré, pale pa mwishiya wana na mdru, hau ya deya mdru, hau ya rama hiyo, eka hamba, apvo, ze ndrongo zishiliya de mana réagisse, na yo haki avocat réagisse, namna hiyo. Harumwa eza djiri. Hakika pvanu mi ntsi hakimu harumwa eza djiri. Ndzuwani leo, tsanudjuwa na mekano gulo dhwamana. Handani ntsudjuwa ndopvi yafanya ze ndrongo zo. Amdjuka, owalisa zombo za mdru, kaitsi ndjema mwetsi. Leo ndzo namba. Ka lazimu ripare, rishemeze, ndrongo zinu ziziye, ili ye amani iredjeyi harumwa ntsi. Na ngapvo frustration Ndzuwani tsena, yo ndo mdru asikitihao, ukaya hudja leo, wandru washili daraja mada inu kaitsi ndjema. Quel que soit eze sababu ikao ndezilio, na ngamwelewa, ya lazimu leo, ripare wandru wontsi pia haraka, wandru washemeze, wandru wahundre solution harumwa masuala yanu, ili amani iredjeyi harumwa ntsi. Amani, ma partenaire wahatru, washemeze, kama mwono communiqué ya Moussa Faki, leo, kaonde président de la commission paix et sécurité, Anthony Kazo, ngu appelé wadjau harumwa apaisement mwa situation. Mwono wadjau leo communiqué ya Salami, kao ngweneso pvahe, exécutif, na ngu appelé harumwa dialogue. Donc, amdhwani kayo nde kidhwamana leo, sha utsi wakati kamba djambe kambo kaza de dhwamana, wakati dhwamana, ngalazimu wake concertation, wakama masuala madjiro ya daula, kao nganadjuzisao leo, muhimu nde amani ya ntsi yahatru. Marahaba. Ben, tafadhali. Apvo nde la mwiso, doyen. Marahaba, bwana Fahmi Said Ibrahim, hususwan wa kisiasa. Nile suala la Ndzuwani linu, he namna waneleza, likantsi ho faswaha wanu. Ama kutsi ureleya ukaya djana, ola hamba ukaya linu saluva larandrihwa. Leo, wanu ngwambao, omani unu, ngapvo maraya ba. Itso majeshi, walona mzinga, wazunguliao niyo. Eba djihindini kali udjo ulitekeleza, hata ye amani ishinde ipariane harumwa lesiwa la Ndzuwani. Marahaba. Nde lazimu wapve wa risala, risala ya kidaula, baina madhwamana waendesa we daula ne madhwamana wa opposition. Waendesa ukaya le twaramu lahe maraya wa Komoro ntsi pia. Minhum wa Ndzuwani ni wa Mwali, harumwa le suala la hezi, ikao ndo laka sababu. Lazimu wandru wahundrane ha uharaka, mahadisi, hena mazatsama, wandru wa reprendre dialogue harumwa mivadju. Iyo rishukuriya Mwenyezi Mungu. Ndoko udziro haze ndrongo zadjiri izo, sha kapvatsi mndru yahenda kinyume no umoja he masiwa hatru. Bage iyo ndrongo muhimu zahundriha. Leo ngapvo zitrendwa zadjiri, zidziro, lazimu zihundrihe, ziziye haraka, ha uhifadhwi amani ya ntsi yahatru. Sha lazimu resheleze tsena wadjau ukaya, nashukuriye Mungu ukaya umoja wahe daula nguo, na Wakomoro pia, ngo wadzima, kapvatsi mndru yarongoa lugha ndo kinyume no umoja wahe masiwa hatru. Bage iyo ndrongo muhimu, kao kaitsi hama nde emida pia. Apvasa inu, izo kao zidjiri izo, wadjo shinda leo, ndeka ngapvo dialogue ya kweli, ya niveau ya hadju, idjo tsongeza magouverneur wararu, serikali ya dju, ya opposition, wandru wahundrane, wandru wahadisi, ili wahundrihe amani baina opposition ne ezi. Ngamfikiri ka iyo ndedjoka aula ngapvo wakati kao, ka udja daraja hama nda inu, ngalazimu madhwamana wandru wapve ndingo, mibandano na faida za kisiasa, wandru wahuye ntsi, wandru wakati kao udja ngamfikiri, wandru wende harumwa apaisement ya kweli, na riunde ntsi idjoka apaisée, na mongoni mwa ze apaisement ngapvo ma prisonniers politiques, kao ngamparo, enfin, ma prisonniers, wafanye apaisement, wanu, hususwa ikao ngo lié na activité politique, hama nde ze, baada ya he référendum zadjiri, ba ika ngapvo ndrongoo zadjiri ndziro, madhwamana ngwadjo watsahwa, sha wandru nde harumwa apaisement, wandru ikao wafanya kosa, wadjuwe, le kosa kwatsi mdjuwa amba kayizadjiri, omhono ngulwa zidjiri ndo, sha watsike tuma la kisiasa mdingoni keno kandjema, ngalazimu nde harumwa apaisement. Hama la Sambi ngamredjei, ngalazimu leo, e traitement ikililu alikiwayo yo, Rais Sambi wadjau, ya hundre traitement yo, kadjuwa, yake libre, wadjau, yo kena uziya instruction itsi continue, eza kweli zipvenue, heni mwana mkomori mwando adjuwe, eza sibuzi, namna ikao, e mapesa yanu, yahe citoyenneté hatru, yarumilwa, na yo haki, sha pvanu, ketsu lazimu wakomori pia waelewe ka pvanu, o utsaha ya uzisiwa ndaye Sambi aye, ngalazimu ka madhwamana waka pia, harumwa ze ezi, wa uzisiwa na yo haki. Yo haki ya wakomori wadjuwe, ze swarafa ikao nde zafanyiha, harumwa imali ya citoyenneté. Pvenge ngamtowo mafuvu mayili, ngapvo ila he loi wiyo, aka iloi, idjiri ha matata, hena mazambishihao, she Cour constitutionnelle, itowa, apvo ngapvo ipurge, ila kaya, sibuzi, ngapvo prescription, pande uwo, yasi, mtsuele wandru, sha, mavoko wahe ngwadjo mwaniya, raha nami sha, nami nuzi masuala, ngamdjo djibu. Omva wahe, Sambi ngamtimizi nambe ukaya, mtsuana ni vumbuwe prescription. Ama ukaya, Sambi, kadja détourner mapesa ya citoyenneté, ngelazimu, utabiti ufanyiwa, aka, hata yeye waye, dhati, ngena intérêt, eza sibuzi zipvenuhe, wandru wadjuwe, inamna ze ndrongoo zadjiri, ne zo pvanu zadjirisiwa. Sha, ngelazimu watsike sentiment ya deux poids, deux mesures. Waka inusu ikao ngwauzisiwao, au nge prison yeye, dhati, mvumbuye Rais Sambi, na wasaya ikao ngwabuliwao, wale wandzao, ni watamani, hama Rais Ikililu, ikao ntsuomba ukaya ya arrêtéwa, mdjuwa keli mro bahe, yadjuwa ndo uzisiwa masuala, idjibu, yapashiana, ndano hudja, djeke liko Rais Sambi wadjau, yo haki ukaritsahi wadjau, kaya hula na liberté yahe, ili enquête yendelee. Namfikiri ka iyo, ndedjo apaiser harumwa ntsi, na nyamparo, wandru nde harumwa apaisement. Au mshukuru lenyo siku ya kuja. Marahaba mengi, shukran. Yangu ira tsi, yangu ira tsi, ira tsi, ira tsi, yangu ira tsi, ira tsi.